Mon ami, mon frère, quelle nuit d'ivresse! Quelle belle et tonitruante excentricité que la nôtre au milieu de la capitale dans cette chaude nuit d'été. Le provincial, embourbé dans une routine ennuyeuse que je suis, s'est perdu le temps d'une nuit dans le tourbillon de fêtes et de lumière. À tes côtés, la jeunesse ne meurt jamais, elle vacille parfois à mesure que le brouillard qui gagne notre esprit, nourri de bière, de vin, de chants, d'errances joyeuses, s'épaissit, mais elle triomphe jusqu'au petit matin où s'éveille l'épuisement. Paris me donne soif. Alors que la bouche de métro me recrachait Guilleret, place de la République sous un soleil de plomb, je croisais ton regard plein de malice. Je savais que nous vivrions sans limite. D'un pas décidé, nous voilà très vite au milieu du marais. Il est encore tôt et les terrasses se peuplent à peine. De jeunes hommes passent, la mine tantôt joyeuse, tantôt rêveuse, à l'ombre des immeubles aux fenêtres entr'ouvertes pour conjurer cette chaleur suffocante. Nous refaisons le monde autour d'une petite table métallique, le gosier s'abreuvant avec gourmandise, d'une pinte fraîche, puis d'une autre. Nos fumées de cigarettes s'entremêlent dans l'air, nos éclats de rire s'épousent, nos regards se perdent dans la foule. Ils croisent parfois d'autres regards trahissant le désir. Il est toujours agréable d'être l'objet du désir, d'où qu'il vienne. Comment ne pas avoir une pensée pour mes idoles qui nous ont précédés, attablés à ces terrasses, observant la scène vivante, le ballet gracieux et bruyant des visages inconnus et éphémères. Entre leurs lignes, leurs vers, leurs traits de pinceaux et de crayons, le réel devint un poème, une toile, une symphonie. C'est tout cela, Paris. Paris, c'est le lieu de la découverte perpétuelle, de la nouveauté permanente. Au détour de chaque rue, une ruelle secrète, ces petits bistrots qui semblent figés dans le temps, une petite librairie et ses éditions oubliées, cette odeur de papier vieilli qui embaume la petite pièce plongée dans un clair-obscur presque mystique, un musicien au milieu d'une place et sa trompette ou son accordéon. Tel était le décor qui nous cernait, qui nous accompagnait dans cette nuit sans fin. Une invitation au voyage, dirait le poète, à la fois fasciné, dévoré par elle. Cette passante et sa robe d'été, légère et virevoltante, de grands yeux noirs, la silhouette magnifique et son parfum fleuri. L'amour y trouve dès le premier regard son souffle, sa beauté. Ce jeune cafetier et ses traits juvéniles, qui court d'un bout à l'autre du bar usé par le temps dans une fraîcheur intacte, sa fausse timidité balayée par un divin sourire. Ah, Paris, on voudrait y vivre 1000 vies. Nous avons pleinement vécu la nôtre ce soir-là. À mesure que le crépuscule s'abattait sur nous, la folie contagieuse des âmes libres inondait les grands boulevards. Personne ne pourra jamais priver Paris de cet élan. Les hommes libres, amoureux de la vie et des autres, y veilleront chaque nuit. Mon ami, mon frère, nous avons tutoyé les cieux du bonheur avec notre amour des choses simples, des petits riens. Juste du vin et une soif intarissable, juste le plaisir d'être ensemble dans cette quête de liberté. Toi, moi et cette folle nuit parisienne.